omukoro gw'abagurya office za TV West hamwe na Radio West akasozi Boma kandi gwayebemberwa abakuru ba Radio West hamwe na TV West kandi gwahikaho abantu abatire mu sente abaruma ba Fresco Supermarket na Enterprises na family yo mugenzi Sheikh Abdunor Kaduyu abahereza yo Koran ezvunirwa muri Nyankole hamwe n'abahangwire baciye umuryango w'iki abayebeje ndro kaza konka twasize kwata mu bice bajya tuzitwabasize kutwiciriza kw'abantu binji hajya tugire twumushaba ngo afite mwibega tukatarika twumushaba miliyoni kitana donc hajya tembere gumire nawe yashara yakizi yatire mwene ziyatire ni tutabanza twakoze aba Fresco nubwo tukatarika tuzi miliyoni kikumi bashara nabo bateze batire mwene zibatire zo twakoze ntubashaba mwejumbire umuguzano kwito bututaba kana programming yetu nyewendi program controller wa Radio West so programs ziteze mwe tutamuncho kureba twino mcyara witovu muwari kugeza akagirango katwegese ndi y'obusiramu cyo no gutereta kumanya tugwera sai atujanga twe n'abantu ito tukora ki tubacira abasilamu bashimwa bwo kubasa kwehayo bakasiba kandi bashabwo kwejumbira mu bintu byentunguka ekoraniye je yitu neyo butangaza nienda kubebaza murundo kundi ahabo kusiba mukakiriza Qur'an rigamba no kuna Muhammad yashamise akaronto ko kusiba no kwegarura busiya aramukama mwe bari kwishiriza empaje y'Ubusilamu ejo TV West ni stationary condoms ko kubaha kwisusu by'Abasilamu bakabasa kweza mwe n'eki kushaba nonga no gumamukakanise kandi mwe bare kwejumbira mbuzana ko bukwija mukatungo mu gishango kawe ba sponsor babasize kufuta musento mu kiteerekye kureba ngo cyabaho twagambaho nabo nisima kutwatanise nabo kandi nishaba mukamara hangangwa abahangwire bakiganyurwemo ebi baratware bibakoreke kandi twenda kubamanyisa kitwa Fresco Supermarket Sima TV West na Radio West kumana mutwikaho na nitentubikaho abo kuba no muringo gumwe uko basa kumanyisa abantu Fresco Supermarket ni Chamuka neguza ki indeki so nacho cyo ndibasimira aba TV West icyo kabasheka duye ekiteerekye kitu ne Quran kandi kitwa kibahera magarage yaherukire akabasa kwandika Quran ejo muri Nyankole ariko wenda ngo batarashomera harabu ni mumbase kumanya injiri yake y'Ubusilamu ikigambo cyarhanga kugira ngo mukurikirize sincerely speaking twakwizire eshaheze kugira ngo tube turiya. Thank you so much and keep the candle burning. Bamwe banyamugisha abahangwire basima kandi kindi kusima munonga ni nyoha ujyaherizoba Radio West ningikunda munonga nangisima ama radio garho mingi radio types nyingi za radio konka Radio West basekuteka weje nchiki nange nsanyuse nnyo ekiteerekye kyange kyenfunye alabongere ko bonna bakiteesemu omukono bonna alhamdulillah nawangula nebaza abasilamu bonna mwe bali kusiba amakuru agagasha kwa Nagudi Fatima